Имам ШатӀибис аьлла: ма йоккха декъалло ю-кх ша валарца шен къинош леш волчун. Ма йоккха дакъазло ю-кх ша велчий а шен къинош дехаш волчун, 100 шарахь, 200 шарахь, кхин сов а ша велчий шен къинош дехаш волчун ма дакъазло ю-кх. ХӀай хьарам сурташ, видеош, эшарш яржош верг, ахь дика ладогӀалахь кхунга. Хьуна гӀоле ду хьуна хьайн цхьанна къинош а эцна АллахӀан дуьхьал кхетар, нехан къинойх ахь жоп дала гӀертачул а. Ахь даржош долу хьарам хӀумаш, хьо велчий а, уьш церах нахана зе хуьлуш мел ду, цаьрга ладоьгӀуш хьовсуш нах мел бу, хьуна къинош тӀеяздеш хир дуй хаалахь.